korok kocheng asikonyo kogeny. Ko koroni kepongoni, nyolu kebwa koroni nyokinamen yu, asikeba komosin. Kot inamen yun kor iitu yu, ko kemo. Alelen kongoi kora amun kesib inyon ak inyoiwun amun age tugul makikosi ng'alek, kikosi ng'alek, kikosi ng'alek. Ko kikilelen kenya kikelenchi nan kole biikab Ndana yuno kole bichu bo Kosubet. Nan kele chito mang'unen yun, ak imang'unen yun kitawir, sitilu sinyonamen yu. Kole mekere bichu kikimwoe kele bo Kosubet. Kole kotoche kora kuraisiek moto kole ii, ka oret age nekamondoe sikosib koit yun, ak nyokowek komosta age. So kimwoun kongoi en kanameng'ung nekenam, ak kelein karibu tena, sikotoretin Jehova. Mongen any kamwoun any kalenjin any koimi ng'echeret tomo alen kilya meyoiwech kotep kole. Ra amwoun alen konu, sikolyan koimiono any koimi kasit age. So, amokun chemiach, ak angen ale mi seneta nemi nekomi ng'echeret, kibore Sinting. Alen ng'wany ii standing, mongen any. Ko nguno koron kakwo Sinting ak kole matako, ale bichu wo maai kiy, ko Jehova inegen nengen. So bichu kobure, ako choket icheket chesirok. Koyobe kasit, oker ole yoe nee bichu, ako nee nenyolu ketoret bichu. Matobe kityo kobure Nairobi, anan bwana kobure Bomet. Oli ko mwisho. Ya kele otochu ketila chu sinye komosi kelenchi. Kebe Kosubet tugul. Ni ortinwekab Kosubet ngunon yu, ko sawa kabisa. Mi okot ata kakilelen kiko koyait serikalit. Ko lamisiek Kosubet chu. Yu tugul yu menye matyan yu. Ko kiya kele besio kalya menam lamini kwo Korkor yu. So ndewendi ak inyoru chon tuwan ile kalya mong'alal iman ole lamini kwo yun, kwo ndonyo Chebunya. Ak olon koba komi biik chewoi, ko rahisi nekirwoito. Ko kaketoret kakechil. So alele sikobit ndenyoru chorwa imwochi, sikotoretech, ako sikomanda amun age tugul, ko tell a friend to tell a friend. Ko yon kamengen, imwochi age, sikomwochi age. So asome notet sikotoretech Jehova, kainet ko Aburi, abu kwoindet. Sikoberurok Jehova. Asante. Kongoi mising, amache inyon chairman nebo sipitali, ak inyon nebo Hezekia, ak chop, ale makechokyin, kwo asit. Ya, oamune tugul. Amache kikatkei kelenchi. So, netai, natachin kora wakili. Inoni ko betut ne inegei ne kachomun Jehova ityech ireu. Ako ketyech en a unique way. Cham kobunu kandoik ireu, ko macham kokesu ireu, lakini kebunu the other side. So keit ine ele macham keite, ko kongoi. Biik chechang ko macham kongen. Lakini en biik chekose radio ko kimi radio besio. Ako kikikas speech neng'ung kabisa ak manifesto neitinye. Kiabaibaitu ane. Ot nda kamakerin anan anyon ko kiakas ak anai ale chito ne the right person ko wakili. So ko ak ongekase radio kora sait age anan koloit oli kobendi radio bichu. Ko kongoi wakili, kele kele koni. Mara betung'ung netai ityeche anan kikaityeche, ko kele kele koni. Kakemwoun kit neu, kimi mpaka. Ako kitinye challenges chon kakemwoun chebo beek, chebo barabara ak tuguk alak. Lakini amotin kidogo en sipitali nenyon. Kitinye sipitali en batai ireu nekikotoretech county government, ak kogradenwech koik health center. Kitako dispensary, ko raini ko Muru Health Center. Ako kikamwa besio kole, the more kekonobu Ndanai, ke-upgradeni ak ineni to level 3. Ko kit nekitinye, shida nekitinye en orit yu ko ketinye one, two, three challenges. Netai ketinye rorunetab takitariek, kimoe more staffs. Kimoe nurses keteswech, clinical officers, ak biik cheboisien orit yuton. Ko nda tun iwendi ibwat kele kele. Nebo oeng, komi ng'alekab ambulance nekisome kabisa. Taban oli. Nge kobore konyo ketoret chito netamonet en yu, koiwechin daktari ak kole in case of any emergency komakitinye karit nemi standby. So yoche kerifaren koba Ndanai. Ko kibolyechin Ndanai kole baka okonech workload ak otinye facility. Lakini ko the challenge ko ndakitinye karit ne standby, ambulance, ko mami wasiwasi ketoret chi ele kait yekiker kele makimuch kerifaren. So nda tun iwendi, amun en saet kengen kele iwendi, iborchineweke ambulance neburen ireu. Si in case of any emergency kerifaren. Nebo oeng, kesome beek any che constant en ireuton amun noni ko facility nemokyingei beek. Ko nda tun kaiwe kora ibwatech en beek. Nebuch otherwise kemoku tuguk chemiachen. Kaiker ko te iming'in. Ta iker kwae. So ko kongoi. Kimoku tuguk chemiachen ak kesou, ak kemoku tuguk chemiachen en tai. Kimong'u arawetab 4, ko inye nekikonin eut. Kongoi kabisa. Kikurenon Eric Arap Ng'eno, amasoswo. ak anwe kapsikilaek. Kongoi, kongoi mising chairman, katelelen kityo Botum, kimenai ile Botum inendet, king'etu tugul en aina tu. Kora in Job ak Obote Hezekia, ongechokchi. Asikokes in Arap Toyet kole mekomwa kiy daktari, kole abule yon nenyunet akine, mami ng'ala, kikonin. Obote Hezekia, nyo sinye imwoe ng'oliot werit. Alechin andounen ak ane ko atach Mheshimiwa Wakili Sigei. Itakat en Gelegele. Pongezi, you are the first aspirant nebo Senate koit Gelegele. Kotam chi age tugul nesome ng'echer ako kakondo Gelegele, ko biikab Gelegele kolelen chi nekosib kondo ko noton nekikochini. Anan olen nee biikab Gelegele? Chito ko wakili makewale. Alen katonon on behalf of vijana chebo Gelegele, kotindo rirek vijana, ma ot ketonondosi kesome ng'alekab employment. Kakolae ra kimoche wifi yotwech en Gelegele reu, ak ialwech mbirok. Kechesan en yu, kikesom kasisiek, aspirants kila ngomi election kesome kasisiek. Ot chombo rungut, ot chombo SES, kokekwong kele wany qualification ko nee chekemoche. Ot en chombo SES, mheshimiwa. So, amun i wakili, o iwendi ibe nebo Senate kora, sikonyoroshan komoson bo employment. Sana sana ko en Bomet County, kikere counties alak komi komie. Ko kosom vijana chebo Gelegele kora kit agenge. Ko ikere Gelegele sub-location, ko makitinye even a police force. Kakibe wakati nebo election. Kekere kemoche kebe vijana sikeumian echendet amun yon mi ng'al chekabit kole kekere neitab vijana. Asome mheshimiwa, karon kaichut ng'echeret amun kikonin, ibe borchikei yotet kora iwach, kesich ot a police post en Gelegele. Ko mheshimiwa, komewe en raini, rirtos vijana chebo Gelegele kabisa, komostab sports. Kikemwechi notok kingobet kasisiek. Kole itonon ak kityo i-addressen the issue of games, kids and balls. Tor ndiwendi mheshimiwa karimwa kiy en yotet. Anibuch ko kongoi mheshimiwa. Wakili Sigei kikonin, kongoi. Kami kityo ng'olyon nekautyen Job. Akale sikong'et Vincent, Vincent kokanyor in an accident en pikipiki. Komache sikor iker wakili kityo kijana noto en keldo nekiumian. Sikor imutyi Vincent. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Akoti boisiek, chepyosok ak lagok kochamgei tugul. Inoni ko kakibwat taitab wakili any kokere konai kole kimi ko Kigelegele. Bwana wakili, chekuk ng'alek. Ngunon kakinam kecherit. Inye ne kenyun tainyon, tam kou sait Gelegele kani kalait kele ole imoe ng'alal, ole kakituye werinyun wakili. So kakiyoktech, uon kesoru ng'ulek Kinaswe. Kesoru ng'ulek amun cherome koroni tugul. Moja moja nebo oret age. So itakat en gaa, kimakun tuguk chemiach, kimakun safarit ne tala, ak kemoche bebor. Ko kakiyan kele yebore. Ko yebor, ibwat gaa. Gelegele nenyonet ko kole any kikibe konai soiti. Ko abwat ko ale bichu, leitu kondoe Berkareket safarit Kareket nda. Namo kingene kele kimi sotik anan kisir bichu rong. Ko tekaniitu, kanitu tomenye bitet oli. Ko abwat ale inye kasib koitu, ako kakaritu. So bwana wakili no kemwoun tabusiek. Wamama ko grupisiek, lakini kolanda kou. Wamama ko kibokonchikei tukuk chechang, lakini tom keker nekikosulda. Ko ngamun mara kikilewen kandoik cheki mara kibun oret age. So ngamun koibu koi wakili, kemoche ikerech ak inai ile mi biik emetab Gelegele. Bwana wakili, koiker kirokto kele tui ne wangocherue sana. Wendi kirokto imiliote kouno. Wendi kirokto wakili, lakini meutyen kaa. En kuraisiek chon chepwete kandoik, komi chechok orit. Kuraisiek chon koteben bichu nguni, ko chechok kebeberyat, lakini tomo ot kee beek. Tomo ot kebit tuga. Tomo ot konai kole ng'wany menye ng'o kotab ak sitimet, komenye ng'o nebo suswek ak sitimet. Tomo ot keker lamiam anan keberinda anai kele ni nebo pikipiki, irek kwana sabsab ki. So, kimoe bwana wakili okiyokte. Ndo makelo ibunchi yotet, ichomchini chorwa ileni ker otinye biik en uyan yon isirtoi ikerwo. Kiyoktokei bikyok. En kurowek kenyokemwochi fitina kelein mokitinye laan, mokitinye beek, mokitinye kele wai nyonu soi kandoindet. Ak amoche iyan ile i kandoindet. Kokile kitononchini Arap Ruto en olimbo Hague. Ko angele noton ye koiwen ano. Kiakasin en radio mwanakte, kialen bari kobera. Ng'olole wakili. Mayai kiy betut non ketit wakili ale, oi, chito netia chichi, motute nekirorokyi okeri. So, amwa kityo kole, amoche iwe Kelbeliot. Ak kakilele katech beliot KMA kotinye. Amoche inai yon kait Kele kanam moek aeng kong'eten nguni. Amoche iwe koberun Kiptayat, ak iwe kabisa Netala kot kekasunen yeyoton ikasin en oliep kaa. Kingen kele escorteni boisiek keng'etu chepyosok siketye. So kimoche iset ak ibor wakili. Mengen tuguk noton. Ngunon ketupcho ak Komet. Kakonin ng'ulek, kikonin cheptonyon en kaa. Kinomu, ngunon kakitesyi barak. So kongoi, ibwatech. Ibwatech nebo man. Kongoi. Kainutik chuk kekuron Vivian Obita arap Too. Nibuch kebore ko Tesekia, mongen chi kainana. Okay. Bwana asifiwe. Oamune tugul. Kongoi. Kongoi bwana wakili. Karibu sana. Kiakasin, kiacheng'in, inyoiten, ikona lakwet ne kararan kabisa. Bwana wakili, you articulated issues chenamegei ak biik cheng'omen en Kenya. No pongezi korok nono. En kas kotko kiokas Arap Sigei kong'olole Hillary. Kikose kabisa kesema topic ak kikose teweke. Amun ng'alek chemwoe ko fact. Senate ko neng'ung, ako kokiamua inendet kekonin ine komie. Inendet ko wakili. Aba pastor ko pastor. Ko wakili ko wakili. Si ndio? Ko uon any, angen ale boyondoni kongen boisienyin. Kimiten devolution, bwana wakili. Ko ngap kimi en devolution, konyolu muren netinye kirokte neu non koyaka tuan che miano, che mioni. Inyo iyake komie asikeboiboitun ak keker tuguk chetesetai kokororon en accountability nekimoche en the county government of Bomet. Kongoi kabisa. Nakas tuguk cheimwoe ak apangan ak asir ale ko kwale koibu asinye ak ane MCA. Ako aboisien manifesto ne rahisi ko tuguk neng'ung. So, amun aka iyochini imokyini bichu ng'alek chekororonen, chetetootin, ako chebongonotin. So, indo, aya, itoretwech korok His Excellency the Deputy President. Ko kit nebo komonutiet neo. Kongoi kabisa amun omi back. Ako kisapotenok mpaka dakika ya mwisho. Kongoi kabisa, ocherkei kandoik ak konamgei kandoik tugul ak ongeker kele kasulda boyondonon. Matiny kalyan ak kolyan. Asikobit kobwa tuguk chemiachen chekikeker en Arap Ruto. Amun ngandan kimole ng'alek, kekose kingen kit nekikoyoiwech. Anan mou noto kwek chepyosok? Kemoche His Excellency the Deputy President kokase ko ngomi emotinwek kolole kemolmole. Kot ko chorindet chito ile wendi America, mechute. Amun kisip yesho embassy korok mewendi. Lakini iba kowo, kolya simakirat iba. Ak kele korap. Makora en bichon okose kong'olechin yon. Kwa hivyo, kembomani en komosta nebo Senate, oker boondoni Chepalungu. Tafadhali nan asomchin ine akot bwana Sigei ndo ot bore kole ot ko ama retired daktari nebo county government of Bomet. Lakini, ko kioretire momoe king'uno ng'alek. Amuchi ot anyon aik observer ak ane aker ale aribun tuguk komie. Asikoba tuguk komie. Amun lazima kemonitor. Nibuch iba kokimoken ne machang somik ibak, lakini kemoe kerib nekakiyan kele kilyoin, kikochini. So, en komostab development, ko kikechelewanat. Barabarosiek nusu nusu. So, kimoche sitaiker ot orani tokotokiyoe okyo, tokokiyochi chaman nonyun en yon kochorta yono. Lakini makichor. So, kemoe konyek che kotkot chekere kole kikindo ano tuguchu. Kikindo ano tuguchu. Ako kiata biik so kwata. Ako kikiyai kasit noto komie. Ak sototwekwech alak inye kiibun overseers en ng'weny asikeker boisionikab biik alak. Bas koribok tugukab serikali, koribok emoninyon. Kongoi kabisa, tako iming'in, ako akosin kabisa, ako koimis boisieng'ung. Lakini yayai boisioni kokekonin emet, among'u ale chomegei gaa, chomegei biik tugul. So, keribin, itestai komie kounondo. Kongoi sikoberurin Jehova. Thank you very much. Kongoi, retired daktari. Ko nguni komaibe ng'alek chechang, amache kityo amwoi ng'olyot agenge, mheshimiwa. Mi baruet nekikonon en yu, kole bo ng'alekab fundraising en lagok chebendi college, en pastor agenge nenyon en yu. Inokochi abule sikorob kouni. Si atoche mheshimiwa, amache kityo ahakikishan ale kilechin nee mheshimiwa en yu? Kilechin mheshimiwa? Kokakochakele mheshimiwa kole bo Kapkalwalek, Ipcheromek ak imu nebo Kapmesunde. Komakotwo, mako Kiplesindet. Kapchamokonde. Kapchamokonde. Mami ne ng'ala ot, Kipsigisiek kora kimuti ot ang'wan. Ko tugul en tugul, it's my a lot of pleasure and humility to welcome Wakili to come and talk to you guys. Kongoi mising Abule, kongoi mising. Kang'et ingen kele karon yaeku senator ko Bomet tugul ko nenyun. Kechang'aitu tugul nguno. Ne nesomakat ak biikab Gelegele, ongelenjino Bwana Yesu wasifiwe, ilosunot Jeiso, ilosunot kokeny. Koboiboen, kotach wakili, kotach tondet, kotach inne komie ak roho moja. Kongoi karuchon bo Tesekia. Chomegei, chomegei cheptang'wong ako kikoribech. Kongoi. Abule, kongoi mising amun kaitachon ak inye. Kongoi kora Abule Peter ngoro Oh, kongoi mising. Kongoi daktari, eng ng'alek chekarimwa. Arakas tugul ako koroek chi. Kongoi kora chairman Kirui. Kongoi mising eng ng'alek chekemwa. Winnie, kongoi. Ngoro, aini nafas. Kouon kong'alal tugul nekoto bichu tugul. Amache amwowok kongoi amun kangelencho kong'alal inye komakongen bichu kole ng'alek cheomwoe ko chekatamwoe tugul. Ko kaipchi it ak ane amun kamoche akas ng'alek, ami mabwa amache akas ng'alek asi ketikono. Asi ak ane nosome, asom komie en oret nekararan kora. Kou ye karokas kakomwa kole, ko akalwalindet. Batiem nenyunet nekisiche koruchon, ko kalwalindet akine. Nekitupche anyun ne maneloo okot ne nekit. Ko koruchon kobo Kipcheromet. Ko chepto nenyonet nebo somok ko kikimutyi Kipcheromet. Ako che nekit kora. So, nomi yu, komotondet mising. Karan aker Aurelia en ireu, kowo ano? Miten orit is, kokimut cheptonyon konywan. So, angen ale amiten koroni. Nomi yu ami komotondet, amiten ine ko a chito ne ndakit chu kokase komwoe kole omi taban, ko angen ale omi taban amun kiabur ak ane en oli. Kirabur en Koyet oli, kirabur en Kipsimba Olbesio, kirabur en tulwet barak yuno. So komotondet mising. Moto mising yon ami yu. Ako kiranyon kora, kiran kebwone kanisa Catholic Bishop. Kinyon keyoe harambee nebo kanisa. Lakini raini ko kanyon kokalach kweyot age neter. Kanyon kokalach kweyot nebo somindetab kura. Amun amache asom aik senator nebo Bomet County. Ko akuitosi ale biik cheindoi kandoik ng'echerok ko wananchi, raia che okwek, okweket mokorek che karon kakile, kakibir kele kiba kebire kura, ko nekaoamuan ole noton notortoi, ko noton nesire. Ko kale nee nebo som biikab Gelegele ale situn en arawetab 4. Ko yekikur 3 age, obirchi kura wakili. Karan kosalan akole kile Kipsigis matuchigei kime. Lakini okose takimwowok amun boisioni bo Senate ko kou yu kokase komwoe Kirui. Ko yon makikuitos komaimuche chito koyai amun kokiyokto kityo. Ko Bomani nyonet ko kikeyai makosa mara mbili. kikiyai makosa en ng'echeret nekinetai nekibo Senate, nekikiyokto senator nekinetai, neki professor. Ki professor, lakini ki professor en lainit nemobo boisiet nekikosom en Senate. Ko kingomong kele iye somanat chichi, kikosoman tugul, kisomanat professor kosir okot arap Sigei nitonon en taining'wong. Lakini en somanenyin ko kiter, kima lainit nebo boisiet neyoche bakoyai en olimbo Senate. Komatar kenyit, kingomi kenyitab somok, ko kakebolye kele le mayai kiy Professor Lesang, kimoche kewal. Ak kele kiwole nematin. Ko kingele kiwole man kiwole, ko kimakipangange kele kiwole ng'o. Kikile kityo kiwole, amun kokile kiwole, matakoyai boisiet nekinyolunot. Koit 2017, ko kakole metoek chok kiwole, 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 kiwole. Lakini tomo komwa metoton kole kiwolen ng'o, ako kiwolen chi ne nee. Komos pastor en kwenut olon nekikuren Christopher Langat, Dr. Christopher Langat, nesomanat kora kosir wakili. Amun tomo aeku daktari, ane ko kiasoman kityo, atinye degree oeng kityo, ako chebo law tugul. Atinye netai nebo University of Nairobi, ak atinye masters en University of Nairobi, choton oeng kityo. Ko chito nekoik daktari kotinye oeng anan ko somok, yani kikosiron. Ko nekakoik any professor, ko non kimwoe Kipchamba kole kikotar kipsekerosiek tugul chebo somanet. Lakini ko tofauti en bichuton oeng, ko kisomonchi kit neter. Kokolenchok nikatai ko ki professor lakini nekibo kelek. Ko daktari, ko ki daktari nekinetisie en sukul ako pastor. Ko boisiet nekiyoe en Senate ko ma agenge en chon oeng. Ndakilelen kiyoktoi daktari, kimoche kiyokten koba konet lagok en sukul, koba kobire chon mengech le yon manai kosoman. Makuitos kole lakwet kinete sikonai kosoman. Ko amun kisomonchi udaktari, masomonchi konetisiet. Ko ndakiyoktoi akine lakwet nekakomian asibakonyor mwalimu ak kele ame metit, konyo sikorute metit takitari, ni mwalimu nekotalelen kimikisenjin kerichek sikenai kele nee, komabat kiy. Ele kisomonchi akine ko konetisiet, ma konyoiset. Ko kingeyai makosa chon oeng, oin ko kialenchini kakane, amun kikobirchi professor yukinye, ak obirchi kora Christopher. Ako kokole Bomet kiwole, kokomwa any, kokowekchikei chukimwoe en 2017 kole kiwole, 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 kiwole. Abore akere ale ngot ko mamong'u ak ale kiwole, ak ale kiwolen wakili, ko tatun koiku tiendo kora nikinye nekiwole makosa nebo somok, amun ngot ko makitebengei kele kiwolen ng'o, kewolen kora ake nemonoton. Among'u any biik chok ale ane ko kibasomonchi sheria. Ane ko kirowe akoi olimbo ICC keyoti kesisiek chukibo Hague. Ane ko kirayai kesit nebo BBI ak kewirte. Kikatakoit koroni ng'o BBI? Kikatokas? Ako nikatakomwoe Abule kole, kamwoe Abule kole sosion otinye kesindoni ketwan, ako kineton en term. Kole bo konetik. Ko awendote Abule ak asome kura, ako ngot komiten konetik chesupporteni sosion komosire 10. Amwoe ukweli. Amun inile atindoi konetik en Mokubet, ko kele nee? Makechup konetik choton ile berberi? Ako ki konetik choton chekiwonun en ng'echeret kole kiburburen konywan. So, mamiten amun kou ane ko kwale. Biik chemi Bomet ko konetik, wakulima, lagokab sukul, chepyosok chemoyoe kasi, chebure en gaa kokonye kole Mungu sitoretech sikor ngoekse lagok saa 8 kokakobit cheome saa 10 amun kokiyomo lunch ak lang'at kotiengei bananda nekitindoi neo en Bomet. Mokiome lunch, kiyomdos lunch ak nebo lang'at kobunchi kwenet saa 10 sikiam agenge asikeit karon. Ko biik tugul chebo Bomet komoche uongozi nekararan. Kanokas kong'alal en ireu chairman kole ngiyoki chito en county government en boisionik anan en oratinwek chekiyoe cheto kokomanda en yon, ko mamun kilelen momiten rabisiek serikali. Miten rabisiek serikali lakini uongozi nekitindoi koma nenin. Miten boisionik chepongonokse en serikali chenyolu keyai, lakini uongozi nekitindoi komanin. Ne ngot komiten amun boisietab senator, koromwok akenge ale yoe ng'otutik en Nairobi chekitururunen rabinik kinyon keboisien en sub county ak koityi mwananchi en gaa, ngot koit kele kele kakechop oret kokachobe serikali, ako kakichop oret nemo nusu, kakichop oret nekakinde culvert, kakichop oret nekakichil, kakichop oret ne ngot ko barabara ko mitaisiek 12 ko kakinde koiwek koyam. Makibos kele sikong'et kinde alak mokubet. Ako contractor anan chito nekokikoi tender ko chito nekingen amun kitindoi lagokyok chekikoba sukul, chekikosoman engineer, cheingen koyai kasit. Ko en boisionoton nebo senator ngot koborchikei koyai sheria en yu, ko nikamwok ale ngetieni kele kiwole, kewalen chito nebo kokuitos boisiet. Kanamwa ale en olimbo Senate keyoe sheria, ko mayoe pastor sheria, mayoe mwalimu ng'atutik, mayoe daktari ng'atutik en olimbo Senate, yoe wakili. Ko ndoitu wakili ake nekaikai kosir ane, ak konyon kochake, kong'alal, kotyen, ak komwa kole akaikai kosir arap Siket, okochi noton amun bomat ninyonet komoche keso, moche kewal ak kewal koik imanit. Ngot ko kakile keba Senate, kiyoktechi biik cheingen boisiet nebo en Senate. Kele kakile keba Parliament nombo National Assembly, kiyokte chito ne karon ngomi yoton komakirote aibu yon nekit keng'alal amun kilelen ngo sikomwa nee nenyon. Lako echek chekikiyoktoi, echek chekikibire kura. Sikai amwa kounon, amoche asomok ochikil kandoik tugul chesome ng'echerok, kong'eten MCA, kong'eten chairman nebo town, Nebulenikan, vice chairman nebo town, anan Ng'eno, chairman nebo dispensary. Ko makikileweni? Ko sikai kelewen ko mamun kikiker kele kaikai en iko chekimiten tugul, ko kit neu akichek kandoik. Amoche yon konyon koit, konyon kosom kura, ochikil, okot ane ochikilan. Karomwowok ele ayobu, ak amwowok ele kiakaa, ak kwotinye lakok seven, ako mie yoton. Nemoche, ne nda nemang'wan kiketebe kora kele une, akoi kaa sikor ngonyon kikochin boisietab emet, kingen kele ribot gaa. Ako tindoi keret nekararan nebo emet. Ko kora kamwok en BBI ale agenge en biik chekisindonikei tuan ko ane nguni amiten mabwa asome ng'echeret. Ko biik chekisindonikei ko ki somok nguni. Agenge nemi tai en choton somok ko wakili arap Siket netononi en taing'wong. Ko mongen any wany number 2 ko ng'o amun uon kibo UDA tugul en Bomet. Ko Christopher ne uon isikwon. Komiten arap Sosiot, ko arap Sosiot ko kole biikab Bomet. Echek kechome keboisiechin biik en chamait nebo UDA. Ko ka oin yebo yu komong arap Sosiot akwo television akole kwosom nafasi Raila kokonon nafasi bosom en chamaitab UDA en Bomet amun biikab Bomet 96%, yani 96 en 100 en biikab Bomet kobo UDA. Ko kale nee chichon? Kalenchi inenyin. Kale kanyon koboishenech keikunech kiet kosich kit nemoche asikwo gaa. Asikwo konywan. Oyoni kinyon keboishen ak koikwech kiet. Amun kikimwoini kele ndakechuru o kiongozi, nimong'u iiku murenik kou alak en echek ak ile ne nomong en ODM ak aresignen a nominated MP asiatililit. Ko nowendoti koleon biik matot ot imwa, aleini amoche amwochi biikyok amun ngot kemokyini William serikalit nekararan en arawetab 8 ak kandoik chekororon, koma agenge en kandoik che karon kobo kotoreti bororietab Kalenjin en panganutik chebo William. Ite mbore ite ko koik sokoranet. Ako momi kiy netokeitoi kokikochi nafas. Kotun kemuita biikyok kenyisiek 5 ko tabu. Ingopongoni biik panganutik chebo emet, kelelen matoteste chombo Bomet amun kiyokwech chito nekokonyon kosokoranwech ko. Omoche kobar kioton, kinetekei ak omoche kinetkei amun kimwochingei ukweli. Singeyote chekiyote kotebenkei biik amun kakile kas en iti ak ikasunen inoni, lakini en uamuzi ko ng'o neyoe? Inye. Ko yon iyoe uamuzi ko karan iyoe uamuzi koketindoi ng'alek chekokemwoun. Che yon asomoti kura ale amoche ang'ololchi biikyok asikonai ukweli, asikoron kwamwoni kole iye matakenai Kiptoo nikan. Ko kakonai kweli, ko karon akine kolelen muguleldo ubwa. Nda kingitewech, kekas. Ko kakile niker chito neyoe tengek, amemwa, kwamin tengekta. Ko mamache situn kwaman, mamache situn ale kikamwa. Lakini angen ale koronai amun ong'omen raia. Mekeng'ole biikab emet. Anan takeng'ole biikab Gelegele? Takeng'olon? Okot ane ndokase ale kachabaite omwon ole kero lakwani. King'omen nee? Ale onyoiwon kat yekorosir ele manyolu. Boisiet nebo oeng nebo senator ko konyon koyaga boisietab governor ak MCA. Ni kokase kamwoe chairman en ireu kole mi oratinwek chetomo koit. Sitimet kotomo kolal chitugul. Dairy board anan chego komekou olikinye. Nyekeng'alal kou ngunon ngong'olole senetaek che okiliek kou Kipchumba Murkomen kong'olole, kong'ololen panganutik ak boisionik chemoche keyochi biikab Merkwei chekiiyok. Ingong'olole Kiptoyot komas kasit nebo Kericho, konyikise chaik amun ingen kole en Kericho asikwo lakwet sukul ko nee? Chayat. Asikwo sikindet konyor makutikchik chebo maendeleo chebo kawaida, ketech kot ko chayat. Koborchingei kopitishan ng'atutiet ne karon ko beitab chaik komi barak, bonus komi barak. Ibrokaek chon mi kwenet yono komemi. Konyoru kelchin mkulima yekinyon kelenchi beitab mbolea nebo chaik ko kokonyo ng'weny anan kotoret serikali. Ko ngong'ololan choton, ngopitishoni ng'atutik cheikuitos, ateben ale ngositun kochorchech asista au en Bomet? Non kochorchech raini o bikyok en kenyitab 2022. Ako kwakonu kole kosir itosirchini Christopher amun okiliotab Christopher nomwo kononi. Okiliotab arap Sosiot kononi. Kialenchini Sosiot en Kimolwet wikini konye kikimi kanisa anan ki wikini kinye. Alenchi yon imwoe baornatet ilelen tam inotweku kochute Uhuru chiket anan kikoratan Uhuru, amache itar baornatet ile kinkoratan Uhuru ko nekibo kotyochon ko wakili arap Siken. Komochome komwa amu yoiwon campaign komwa kounoton. Ko kingomamwa asikwo kolen amwa amun ukweli imanit makai kamwochi biik. Komatitoyokte nengerat kowoche kocheng'e arap Siken. Oyokte nemokirote amu mokirote okiliot yoyoe boisietab emet. Nen asomok noton. Boisiet nebo somok nebo senator. Koromwok netai ale yoe ng'atutik. Amwok nebo oeng ale nyon koyoki governor ak MCA asikoityi boisiet en yeu. Nebo somok ko kong'alal nekata okwek. Ingeng'alal kouni kokase komwoe Daktari Ng'eno, chairman nebo sipitali en ireu, kole kikosom ambulance asi facility nemi yu komotoreti biik kotiengei motindoi karit nebo emergency ndo kimoche kelabaten chito. Komatin kelele motindoi senator legut nebo rabisiek chenyon kwalen ambulance, kotindoi metit, akotindoi kutit, akotindoi ng'atutik chekikochomchi koba kowach nekata okwek kole kimoche bo kikoito ambulance en serikalit nemiten kikochi dispensary ni. Ko boisionoton kora komamwoe chito nemaikuitos kole kasinyun niton. Boisionoton komobo kosipto chito nemongen kole en budget nebo serikali nebo county ko ng'alek chebo sipitali ak kerichek ak daktariek konyolu koyai county role, kikoik a devolved function. Yon mekuitos ile oratinwek komi cheyoe county, komiten cheyoe national government. Yon meikuitos ile ECD kobo county government, ko chun iko kobo sukulisiek chun kobo serikalit nimbo emet. Komeyoe amu mengen. Kwana sait ake bore kebolien kele tomo koyai kandoik chuchoket chu kikiyokte boisiet, komabat kibikyok. Ingokur tiendo James Orengo, ongen James Orengo? Okiliot senator nebo Siaya. Ongen is? Ongen Kipchumba Murkomen nebo Elgeyo Marakwet? Ongen nekibore Samson Cherargei nebo Nandi? Ongen nebo kokweng'won ireu nekikuren Omogeni? Miten kora nekibore Kiptoyot komas kasit nebo Kericho. Mi nekibore Chemalel Susan nebo Nakuru County, Susan Kihika. Komiten kora nekikuren Mutula Kilonzo Junior nebo olimbo Makueni. Ak nekikuren Professor Kindiki, ne professor nebo ng'atutik nekuitos, kobo olimbo Mount Kenya. Ko ngokur tiendo James Orengo, komanomchi Christopher amu makuitos kole king'ololdo ano. Chito nenomchin ko Murkomen nebo Elgeyo Marakwet. Konomchi kora Kiptuyot nebo Kericho. Konomchi Omogeni nebo kokwet ireu. Kosekyi paragraph nebo oeng, konomchin Susan. Koketyi Cherargei. Ko tun koitou konam tiendo akine anan kotien chorus Bomet orikyi. Ko anan ibore kebol kele mayai kiy, komabat kiy amun yon mengen tiendo nyeitieni iman kit nemengen. Amun chun kong'olole lugait age nebo ng'atutik chepongoni. Kaik kityo ngopongoni any, komakitestech. Amun ngong'olole Orengo, komoche kechopchi ng'atutik che karon kotoreti oratinwek limek akoi ainet asingenam njirenik kosip koite Nairobi komayachekitu. Ko ngong'olole Kipchumba en olimbo Nandi, komoche kechopchi oratinwek anan kechopchi factory ne karon kinyon kechopen avocado amun oloton koyamat. Ko nian chitab Gelegele ne bandek ko chu, meko chukiche sikis chogo chemekorurtos. Ng'o nemwoito kole kimoche kewal anan kimoche nyon ketesten ng'ung'unyandani anan kimoche keib keswek cheter anan kimoche kelyan? Ng'o nebo komwoito? Koranyon asomok sibayai kasit noton. Kanyon asomok ng'ulek. Kanyon asomok onaman eut. Amache otiyo kou chekimwoe Kipsigis kole kityem muren konyil agenge. Notiyon niton ineken amun tom kai asome ng'echeretab emet, nokonon en niton ineken. Notiyon ine niton ineken. Ko tun ilelen kot tanyon alelen obwan tiyon iman. Kot ko mayai kiy komowonon, kou yu kione Lesana ko angen ale owone Christopher. Ko tun akane angen ale mowonon. Kalenchok kiakan kapchomokondek atinye lagok sere. Ako tomo atowon, takomi boisiet noyochini emet, ak ayochini lagokchuk. Ko ye kokonon nafas niton agenge, ko angen ale nebo tun, amache tun kotion akane boisionik chekayai. Ngele somindetab kura kosome akoi karon, akoi koyoit. Ngot kirowe akoi olimbo ICC bikyok, ak awekte BBI, ak ayotu arap Sossion, asirchi Christopher, atou UDA, asoru Jubilee. Ko rahisi kosindanan iman nebo Bomet oli. Masindanon inoni. Masindanon inoni kabisa, masindanon. Amache kityo asomok, amun asome any akane en kaming'inetab kei ale okwek mokorek chendoi kandoik ng'echerok. Ko ye kanyon akutuny iman bikyok kotor owokton. Kaong'alalen ireu ole oli ososa. Amwa besho nekakimwa nebo weritab arap Ng'eno. Mamiten. Ko kotiengei uongozi nemami anan nemakararan. Kabisa nongen ale ngotokonon nafas ayai kasit ne noton. Ako amache sitosich. Amache sitosich. Ye karayai kasit netoku, kinyon kemwa kongoi en ireu. Kilenchon arap Sossion, kionetin en sukul, ale bore kokineton situn aeku chito akane ne chito. Kole makiin, kole yone kotekonyi, kole kile Kipsigis makindye kwanda, alenchi bore, kole kikale nee, kile makindye kwanda kotakosobe. Alenchi kokeib babanyun en sukul, lakini ng'echeret kobo emet, kimongen tilchinchen kirokto. Anan kitilchinen kirokto ng'echeretab emet. Ma okwek cheamuani ole ng'o? Ko noamuan raini ak kokochi wakili o bikyok. Noamuan ak konaman eut ak koyokton awo Senate. Asi karon ngokuru tiendo, ngunon okot Toto Orengo kokoyosit. Ko ane nebo kokuru tiendo. Ko ngot aeku nebo kokuru tiendo, akurunen Kipsigis amun amache asach kosochi gaa. Kokas kole kitindoi ak echek toek, kitindoi kandoik. Ko makinde toek koba taban. Abule, ngot asom koite karon akonyon biik en Kipsimbor. Nokonon ng'ulek ko bikyok. Ak kokonon sautik. Ak any tun en arawetab 8 obirchi William sikoik president nebo Kenya. Amache tun ko President William ko kaotyachan en arawetab 4 koyoit en nomination chebo chamaitab UDA asikerotyin serikalit kong'eten ng'weny akoi barak. Asikepangan boisiet ak inyon keyai. Osochin any akine William, ak osochi somik chon tugul chon bo kura. Ndakase Christopher kole kaitu ra Gelegele koitu karon. Ko ndaitu otachen. Lakini matotyenchi kou yu kotienwon nee. Matotyenchi ine kou ni kotyenchi wakili bikyok. Otyenchi. Alechin kiten kityo le karibu amun kandoindenyon neu kileweni. Lakini akolenchon aisiru koichelewan me pastor. Kokoit wakili, ako kokechopchi kotindo kirokto en mapua. Ako kokwang mureret. Olenchi akwaili. Kowendi retire amun kokochang'a kenyisiek. Atestai amas kasit ak ane. Ko nolenchon set ak iboru lakwani. Kongoi mising. Sikiberurok tugul. Kautwon, ko ng'o nekakosom ine ngoroik? Kamemwa kainet wei. Kamwa biik chekang'alal amun kakakas okoe biik. Ko kit agenge notindoi en manifesto ko in sports. Manifesto nenyunet, angen ale tam osibi inoker chi nekikuren Cleophas Malala.